Yawng ni ngwi pyaw a lu ai chyoi pra ai laban nhtoi rai u ga, ngu, nawku hpung kaw na rai timung, hpung masha ni yawng hpe kabu gara hkap tau la hku re. Ya ahkying ten anhte achyin du sai hte maren, ndai nawku jawng kaw sa du ni hte, online ntsa kaw na nawku daw jau ni yawng hpe, nawku hpang sa wa na matu, myit masin hpe hkyen lajang da ga. Shawng nnan chyum ga hpe hti na, 29 lang na Shakawn Kungdawn, 1 hte 2. Karai wa a kasha ni e, Yehowa hpe daw mu, hpung shingkang hte daru magam Yehowa hpe jaw mu, Yehowa a mying ningsang hpe hpung shingkang jaw mu, chyoi pra ai hte mawn sumli nna Yehowa hpe naw mu. Anhte dai ni na nawku daw jau hpawng hpe hpang sa wa lu na matu, Karai Kasang ta da akyu hpyi ap da ga. Asak madu hpan da madu, tengman ai asak madu Wa Karai Kasang e, Madu Wa chyeju majaw, anhte kashu kasha ni lai wa sai laban pat mi tup, ngwi pyaw kabu gara asak hkrung hkawm sa lu nna, dai ni na chyoi pra ban sa laban nhtoi hta rai timung, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni ndai hte wa mi, Madu hpe nawku daw jau na matu, ndai shara nawku htingnu hta du tsup nga saga ai, nkau hpung masha ni tinang nga ai dum nta kaw na, lai ntsa kaw na Madu hpe nawku na matu, du nga saga ai, Madu Wa Karai Kasang e, anhte Madu a mauhpa chyeju shani npu a hkawm sa rai timung, ban bat mi tup, Madu man hta anhte kashu kasha ni ra rawng gawng kya kau ai, shut hpyit tawt lai kau ai yubak mara ni law la lu saga ai, ndai yubak mara ni hpe shawng nnan raw hkraw seng kau ya rit, Madu Wa Karai Kasang e, ndai dai ni na ahkying ten hta ndai nawku jawng sa wa hkrun lam mahkra hta Madu Wa bau sin makawp maga majaw chyeju dum ai, anhte myit masin hkyen lajang let, Madu Wa Karai Kasang e, dai ni Madu hpe nawku sit shang na, anhte ni kashu kasha ni hkyen nga saga ai, Madu Wa Karai Kasang e, Madu hpe nawku daw jau lam, mahkawn shakawn ai lam, alu asak jaw ak nawng ai lam, grau na Madu a mungga madat hkam la hte Madu a shana shat sha hku shang na lam lamang ni law nga nga ai, Madu Wa Karai Kasang e, ndai ni mahkra ntsa, Madu Wa chyoi pra wenyi anhte kashu kasha ni a ka-ang hta yu dung yu hkrat anhte kashu kasha ni rau rai ya nga rit ngu, ndai hpawng hpe nnan hpang ka-ang kre ten du hkra, Madu Wa rau rai ya nga rit ngu, Madu Yesu Hkristu mying gang, mying sang gang let, ndai nawku hpawng hpe hpang let, hpang sa wa na so htum Karai Kasang anhte Wa e. Sumsing lamu na anhte Wa e, na a mying sang chyoi pra nga li ga, na a mungdan du wa lu ga, lamu dang hta na made nga ai hte maren, ga ntsa made nga u ga law. Anhte a lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte rawt kau ya ai zawn, anhte mara hpe rawt kau ya mi, agunglau nga de anhte hpe n sa lu sha, n kajam hta na shaw la mi law. N-gawn tau hpe hkang ai hkang hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana. Anhte a ka-ang e, Yesu sa nga mi, dai nawku ahkying hpe chyoi sha pra ya rit. Matut na praise and worship hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn na aten re. Anhte yawng rawt tsap let, Karai Kasang hpe praise and worship hte mahkawn shakawn na matu hkyen ga. Anhte shawoi na asu daw ni, hkrun lam de hkawm mat ai rai majaw, anhte shawoi n mahkawn ai ni mahkawn yang, shut shai lam nga yang, mara raw ya rit. Anhte shawng nnan, Bungkum Kawng mahtai 5 hte anhte Karai Kasang hpe anhte yawng jawm shakawn ga. sa. Yubak masha ni a rat ya na wudang lam, shi a sai hpe galai kau ya sai, hpung gumgawng na sakse. Nni nkri wudang ntsa na, Yesu tsun ai jahtum ga, dai magam yawng gun mat sai da. Awng dang ai, sumgaw shi nga sai. Mauhpa masum ya. Kating kadang shi hkawm lung wa sai, hpung gumgawng wudang lam, jahpoi asawng marawn de htawng nga ai yubak masha, tinang a shut hpyit ai mara hpe kaning di na n chye. Wudang ntsa Madu hpe jen da mat sai. Yubak masha ni a mara hpe raw dat ai wudang lam, shi a sai hpe galai kau ya sai, hpung gumgawng na sakse. Nni nkri wudang ntsa na, Yesu tsun ai jahtum ga, ndai magam yawng ngun mat sai da. Si du hpe awng dang ai, lup sumhku hta shi nga sai, shi jang hta dik wa na, mauhpa masum yang, si du hpe awng dang sai, Madu shi hkrung rawt sai, hpung gumgawng a mahtai, yawng hkye la hkrum sai. Hpung gumgawng a mahtai, yawng hkye la hkrum sai. Ya kalang mi bai anhte, N hka sai Madu hte nga hte kalang mi bai anhte jawm shakawn ga. Bai wa na Madu a lagaw hpang de, bai wa na nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, masan naw dum la rit. Lai sai ten, nye prat a shawng lam maga ya, mungkan a tsi na zawn re ai sumlum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng hta na, hkye la sai, Madu a tsaw myit hte. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe lam woi wa rit Madu e, Madu hte n hka sai nye sumlum. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum kau da rit Madu e, Madu hte ngai an sha nga yu. Madu hte galoi mung n hka ai sha, anhte galoi mung shi hte htep le hti rai na nga ga. Bai wa na, Madu a lagaw hpang hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, n ging dan nye prat n hkum tsup ai rai tim, Madu e, matsan naw dum la rit. Lai sai ten, nye prat a shawng lam maga wa, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi tau la, ningsin htawng kaw na, hkye la sai, Madu a tsaw myit hte. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum kau da rit Madu e, nang du hte n kam hka sai myit salum. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum kau da rit Madu e, nang hte ngai ani sha nga mayu. Kalang bai ten. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum kau da rit Madu e, nang hte n kam hka sai nye salum. Ten shagu ngai hpe lam woi rit Madu, ten shagu ngai hpe hkum kau da rit Madu e, nang hte ngai ani sha nga mayu. Nang hte ngai ani sha nga mayu. Shang lawm wa dai yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ngai chyeju kaba sai. Praise and worship hpe woi awn mat wa ni yawng hte, shang lawm mat wa ai hpung masha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Anhte matut nna, kahti galai hti hte Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, anhte hti hkum 11, အပြန်အလှန် ဖတ်ခြင်းအားဖြင့် ဆက်လက်ဝတ်ပြုနိုင်ဖို့ရန်အတွက် မြန်မာလို နံပါတ် 6 ဖြစ်ပါတယ်။ Chyum laika lang ai ni, 121 lang na shakawn kungdawn 1 kaw na 8, ဆာလံကျမ်း 121 အငယ် 1 ကနေ 8 ဖြစ်ပါတယ်။ Anhte mu ra jang, Karai Kasang hpe bau sin makawp maga ai lam. Ngai gaw wumlang de mada yu na nngai, ngai hpe karum na gaw kanang na pru na a ta? Shi gaw na a lagaw hpe kashawt shangun na n rai, nang hpe bau sin ai wa gaw yup wa ai n rai. Yehowa gaw nang hpe bau sin ai wa rai nga ai, Yehowa na a hkra lata a shingnip rai nga ai. Yehowa gaw ru tsang yawng hta na nang hpe bau sin na ra ai, na a myit masin hpe shi bau sin na ra ai, anhte rau sha jawm hti ga. Yehowa gaw ya kaw nna prat dingsa e na a pru wa ai hte shang wa ai lam bau sin ya na ra ai. Wa sha wenyi hta e, hta lai, hpung shingkang htum nau rawng nna, shawng ningbaw e ya yang e mung, prat dingsa hta marai nna, kungdawn nga la. Amen. Amen. Ndai hkying ten hta, hkalum ga hte nawku hpung hte seng nna, tsun shana ra lam ni hpe shana na matu, Ninghpaw hte amu madu hpe aten jaw hkare. Yawng hpe e ngwi pyaw kabu gara a lu ai laban nhtoi rau ga, ngu na, shakram let e, yawng hpe ndai shara kaw na hkap tau hkalum la ga ai law. Karai Kasang a chyeju hte e ya dai ning anhte n dum shami rai na, ya September shata i, anhte 2020 ning a September shata de e, du kabye shang wa lu sai re, Karai Kasang a mauhpa chyeju re, anhte hpe e, lani hte lani woi bau maka ai, hkam ja chyeju n hkam n jan lu na ram re ai, n chyi n kaw na ahkya n hkrum shangun lu gaw, Karai Kasang kaw na anhte jaw ya chyeju san san sha rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni kalang mi Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai hkyingten hta timung, online ntsa kaw na anhte nawku daw jau nga ni rai timung, anhte yawng myi mang langai hte matut na mung, Karai Kasang hpe anhte kabu gara hte matut na, anhte ni nawku daw jau sa mat wa ga, ngu na, anhte hkrun lam kaw hkawm nga ni hpe mung matut na, anhte akyu ra hpyi myit dum ya nga ga, ngu na, yawng hpe hkalum ga hte hpawn nna, ndai shara kaw na hkap hkalum la lam hpe ndai ram hte hpungdim dat sai hku re ai, matut na, shana ra lam hpe gaw amu madu kaw na bai shana ya myit ga. Yawng ni a lu ai ban rai u ga, ngu na yawng hpe shawng nnan shakram ai hku rai sai law. Shana ra lam hta, du wa na bat hta ndai laban nawku ngut ai hte e, salang Mali Tang Gun a kasha ma dai daw lamat la ai akyu hpyi hpawng lamang nga na re. Lai wa sai bat shana e, ndai bat rai na re ngu galaw da ting, anhte hkrun lam hkawm ai e, law malawng nkau mi n rau ai ni law re majaw, ya du wa na bat hta she bai galaw la na matu kalang bai tsun shana hku rai sai law. Dai ni nawku ngut ai hte anhte shana matu, shana shap poi e ndai poi daw lamang hpe mung nga na re, dai hta mung, ndai zawn e na sa du ai, nawku sa du ai yawng e ndai zawn e na a hkrum ra shang lawm lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe matut na kalang bai shakawn let, matut na n lu sa du ni mung du wa na ten hkying ni hta mung e, ndai zawn e na anhte kashu ni hte rau na Karai Kasang a nawku htingnu hta ndai zawn e shang lawm lu na matu mung matut na yawng kyu hpyi shajang la ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na anhte KBC USA kaw na woi galaw nga e, ndai zawn e na lamang ni amyu myu yawng hta mung n-gup mi lu ai na yawng shang lawm lu hkra shakut sa wa ga, ngu na kalang bai tsun shana mayu hku sai law. Dai lasu su ai lam hta e anhte htek sek mung daw na rai nga e, ndai hta mung anhte ya hta shinggyim ai mung ya shata mi jan wa sai e ya, ndai ya hpang na bat ngai hkawng hkan ai gaw anhte bai shalai ma wa sa na re, dai gaw n dum bang shi ni nga yang mung e, ndai laman gaw bang ya marit ngu na kalang bai tsun shana mayu hku sai law. Ya, matut na ya hkying kyu hpyi kaw shalawm na matu e, ramma ni ya hkrun lam kaw rai taw nga, anhte MKBC kaw na ramma ni e, zawn shanhte kaw na hkaja hkrun lam hkawm taw nga ai, dai lam hta mung yawng hte, ngwi pyaw hte sha bai na hkawm sa lu na, yawng hkrun lam a matu mung kyu hpyi kaw shalawm ya rit ngu na, kalang bai tsun shana mayu re. Bai na anhte a hpungtau rai nga e, hpungtau nhkum tsa kya a matu ma kyu hpyi shalawm ya rit, ya ten hta shi n chyi n kaw lami byin taw nga e, dai hta mung, lawan hku na mai sai wa lu na matu, shi a matu mung kyu hpyi shalawm ya ga, ngu na tsun shana mayu hku rai sai law. Bai na ya hkying yang e anhte ja chyum ga shakrai ai lam ni hpe galaw maw na re, dai hta mung, anhte Zoom hte galaw maw na re e. Tinang n shang lawm ai mi rai ting, anhte Zoom hpaw na e, jawm madat n-gun jaw let, matut na shang lawm sa wa ga, matut na shakrai mat wa na rai nga yawng a ntsa mung e, Karai Kasang grau na shaman ya na matu mung, anhte yawng matut na n-gun jaw sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku rai sai re. Du na bat hta tingnyang up ang ai wa gaw, salang Hpau Je Nau Ring rai na re. Ginawng akyu hpyi gaw, salang Reverend Doctor Lagwi Bawng Lup hku na woi awn galaw sa maw na re, yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Hkalum ga hte nawku hpung hte seng nna, shana ra lam ni hpe tsun shana mat wa ai, ningbaw hte amu madu hpe chyeju kaba sai hku re. Ndai hkying ten hta anhte yawng a matu ginlawm akyu hpyi hpe, anhte a hpung wai, Sarama kaba Hprai Nang Doi kaw na woi hpyi la na ten re. Mayat tsun na kaw langai mi malap kau ai, ndai September shata kaw e birthday ang ai ni yawng hpe mung, Happy Birthday ngu na ndai shara kaw na yawng hpe e shakram dat ai hku rai sai law, ya nang kaw lawm ai nga a kun? Ning, lashi naw tawng hte e, ning lu htoi i? Rai sa, a jang gaw anhte myi mang langai hte Karai Kasang kaw akyu jawm hpyi hkam la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup ai tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, Wa jaw ya ai chyeju ni hpe e, anhte ni sawn yu yang e, sawn dang lu ai mung n rai nga ga ai. Sawn na matu pyi naw gaw, anhte dum ai ni mung n rai nga ga ai law. N dum shami na anhte ni lu la nna lu la nga ai, hkam la nna hkam la nga ai, ngu hku na anhte ni myit sawn nna, anhte a atsam hte, anhte a n-gun hte, anhte galaw lu ai lam a majaw, anhte ni hkam la lu nga ai chyeju ni rai nga ai, ngu na mung, anhte myit sawn shut nna me e, Wa nang a chyeju hpe e myit dum na matu, anhte dum hkrup mat ai ahkying ten ni mung law law rai nga law. Karai Kasang Wa e, anhte ni a rarawng gawng kya ai yubak mara ni, anhte myit n su ai lam ni, Wa man hta e, anhte n shawk n kap ai, n san n seng ai, n chyoi n pra ai, tinang a myit machyu ai, myit shanang ai, myit shadang ai, lam amyu myu, Karai Kasang Wa e, anhte kashu kasha ni pyi naw gaw, anhte kanu kawa ni tsun ai ga hpe madat yang e, myit n dang galu ai. Rai timung, Karai Kasang Wa nang gaw, anhte ni a myit n su lam law law kata kaw na mung, anhte hpe e myit galu kaba hte e, dai ni ten du hkra timung, Karai Kasang Wa nang tsawra nga ai, lam woi nga ai, mada mara nga ai, kabai kau na matu anhte hpe e n myit ai, anhte hpe naw matsan dum la taw nga ai rai majaw, Wa a chyeju hpe e anhte ni tsun n dang hkra shakawn ai law. Anhte a kamsham gawng kya lam hpe mung Karai Kasang Wa nang matsan dum la ya nga rit. Anhte dum hprut dum hprat rai na, anhte ni Wa man hta e kataw katan rai mat wa ai ahkying ten hta e timung, anhte ni taw na ai ni n re sha, Karai Kasang Wa nang hpang de bai myit malai na, anhte ni myit bai nhtang shang wa let e, Wa nang hpe chyu sha manoi ginshum nna me e, anhte asak hkrung lu na ni rai u ga, Karai Kasang Wa nang matut na mung, anhte hpe e matut na, Wa nang hpang de e shani la ya nga rit. Anhte lam dam ai de e hkawm sa mat wa jang mung, Karai Kasang Wa e, nang Madu a chyoi pra Wenyi anhte hpe e bai, anhte hpe e nhtang kayin wa, nang Madu hpang de nhtang kayin wa hkra, Karai Kasang Wa nang anhte hpe e lam madun la ya nga rit, matsan dum la ya nga rit. Anhte a ja la ai nlung salum myit masin ni hpe mung, Karai Kasang Wa nang kaw na shan salum hpe e lu la u ga, anhte a myit masin hpe mung Karai Kasang Wa nang galai shai ya nga rit. Karai Kasang Wa e, n law la ai makam masham hpe mung matsan dum la ya nga rit. Grau grau na anhte a shani shagu hta na anhte hkrum katup ai lam ni mahkra gaw, anhte a agung alau lam ni mahkra gaw, anhte a makam masham hpe chyam dinglik ai lam ni re ngu na sawn la let e, dai lam ni hpe e awng dang manga lu na, atsam n-gun lagaw makam wenyi jaw ya let e, tinang a makam masham hpe e grau na shangang shakam la lu lam tai lu u ga she, Karai Kasang Wa nang lam madun la ya nga rit. Shani shagu anhte lata la ra lam ni, nang Madu a mungga hte nhtan shai hku na, anhte hpe e agung alau gaw lam amyu myu hku na, si mani ai hku na rai rai, laja lana lam hku na mi rai rai, manaw manang hku na mi rai rai, tinang a myit masin kraw lawang kata kaw na mi rai rai, amyu myu anhte hpe e nang Madu hte daw hkap mat wa na matu, Wa nang a mungga lam hta kaw na anhte ni tsan gang mat wa na matu, myit shangun nga ai, sawn shangun nga ai, asak hkrung shangun nga ai lam ni, anhte lata la shut shangun ai lam ni amyu myu byin nga ai re. Rai timung, Karai Kasang Wa e, Wa anhte hpe naw matsan dum la ya rit law, naw matsan dum la ya nga rit. Anhte rai nga ai hte maren Karai Kasang Wa nang hkap la nna, Wa nang hpang de e sit shang sa wa nga ga yang e, Karai Kasang Wa nang matsan dum la lama myit hte e, anhte dai ni akyu ara hpyi lam ni hpe mung Karai Kasang Wa nang hkap la na shaman ya nga rit. Dai ning, 2020 ning September shata de du hkra Karai Kasang Wa nang lu hku wa ai chyeju ni hpe mung myit dum ga ai law. Lai wa sai hkying ten ladaw ni law law hta e, ning ana ya dai grau na dai ni COVID-19 ana zinli kaba kata hta e, anhte ni ning e ana zinli, ana tsip kata kaw e, anhte ni asak hkrung nga ai rai timung, anhte hpe n hkam n jam lu na ram rai hkra, Karai Kasang Wa nang anhte hpe n shabyin ai, chyeju dum ai, machyi makaw ana ahkya zinli zindam kaba kaw na Karai Kasang Wa nang makaw maga ya ai chyeju ni hpe myit dum ai. Anhte shinggyim masha ni galaw lu ai lam ni, anhte lata kashin ai, myi man magap ai, anhte social distancing ni galaw ai, anhte galaw lu lam hpe galaw rai tim, jahtum chyalai Karai Kasang makaw maga lu gaw, Wa nang a asai chyu sha re ai. Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu a asai hte e, nang Madu a hpung shingkang hte anhte hpe e, galoi mung ka-up kahpru nda nna me e, ndai si du wa lata kaw na anhte hpe Karai Kasang Wa nang makaw maga tawn da ya nga rit. Galaw ai magam bungli ni mahkra hta e, anhte shara hta e, kanawn mazum ai ni hte e, anhte ni hkawm sa wa nga ahkying ten hta e, Karai Kasang Wa nang anhte hpe e makaw maga ya nga ai hte, Wa a chyeju hte e anhte lawt lu kawt lu na chyeju ni hpe mung Karai Kasang Wa nang matut na mung shaman ya nga rit, ngu na mung akyu ara hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, ndai COVID-19 grau na dai ni anhte mungkan masha shagu, shara shagu, mungdan shagu, amyu ru sai baw pa, shan hpraw shan chyang n lata ai, ning rai na, masha shagu hta e byin nga ai ana zinli kaba ndai hpe e Karai Kasang wa nang lawan dik ai hku na ndai mungkan kaw na mat mat wa u ga, grau na ndai ana zinli hpe e awng dang lu na matu, tsi ni hpe e tam sawk sagawn nga ai hpaji mu nu kaba ni, scientist ni, grai shakut nga ma ai, Karai Kasang wa e, ndai COVID-19 a majaw, mung masa lam hku na jai lang na me tinang a akyu amya ra tam na matu n rai mat wa u ga, shinggyim masha ni a si lam hte e hkrung lam a matu mara galaw nga ai magam bungli kaba re ai majaw, Karai Kasang wa e, dai ni scientist ni law law kaw mung Karai Kasang wa nang hpe n chye ai masha ni law law rai nga ai, shinggyim masha ni hpe karum mayu myit masin shanhte hta e grai rawng nga ai, rai timung, Karai Kasang wa e, hpaji a madu gaw Karai Kasang wa nang chyu hka re ngu hpe e, shanhte ni n chye ai masha law law mung rai nga ai re, ndai magam bungli tam bram ai lam ni mahkra hta, Karai Kasang wa nang kaw na hpaji machye machyang myit nyan htau li htau la lu la ai lam hku na chyu sha mai byin nga ngu hpe mung, shanhte ni chye na myit hkawn wa nna nang madu hpang de du wa lu ai lam ni tai wa lu u ga, dai ni mungkan hta e byin nga ai mayap mahkap ana ahkya zinli zindam, ali awaw, hku hpyen wan hpyen majan, amyu myu ndai lam ni mahkra gaw, byin wa ai kata hta e Karai Kasang wa nang hpang de e, masha law law gaw wa nang hpang de du wa lu ai lam she rai wa lu u ga, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju akyu ara de e du wa lu na lam a mahkrun lam she tai wa lu u ga, Karai Kasang wa nang matut na mung matsan dum la ya nga rit, ngu na mung ja ja wa anhte ni akyu ara hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e, dai ni ndai COVID a majaw machyi makaw hkrum nga ai ni masha law law re ai, si htum mat wa sai ni mung law law rai nga ai. Karai Kasang wa e, matsan dum la ya nga rit, machyi makaw hkrum nga ni hpe mung Karai Kasang wa nang mada mara ya nga rit. Ning rai na, anhte nawku hpung kaw na machyi makaw hkrum nga ni mung nga nga ma ai. Karai Kasang wa e, nang Madu mying hte hkrak ai na chye ai re ai yawng hpe e, Karai Kasang wa nang matsan dum la ya nga rit, hkam lu jan lu na n-gun lagaw Karai Kasang wa nang matut na hkumhkrang kaw na immune system ni hpe mung Karai Kasang wa nang shajat ya nga rit, tsatsaw ya nga rit, lawan dik ai hku na ana ahkya ni hpe e, gasat dang manga kau na hkam ja wa lu na, chyeju akyu ara ni mung hkam la lu u ga, Karai Kasang wa nang matut na shaman ya nga rit, anhte akyu ara hpyi ahkying ten hta grau na anhte Myen mungdan de nga nga ai ni a matu mung myit dum akyu ara hpyi mayu ga ai. Ya dai ni Myen mungdan de mung ning rai na COVID na grau grau law wa ngu lam hpe na chye lu yang e, Karai Kasang wa e, anhte myu ru sai baw pa ni hpe mung anhte myit dum nga ga ai, anhte myu ru sai baw pa n rai timung, anhte Myen mungdan masha ni langai kaw byin jang, kap bra chyam bra ana re majaw gaw, bra mat wa na grai loi ai ana re re majaw, yawng hpe mung Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, ndai ana zinli kaw na lawt lu na chyeju mung, Karai Kasang matut na mung shaman ya nga rit. Karai Kasang wa e, dai ni anhte akyu ara hpyi ahkying ten hta e, anhte nawku hpung kaw na, anhte kashu kasha ni a matu mung anhte myit dum akyu ara hpyi nga ga ai, ma ni rai timung ya jawng hpaw wa ai re re majaw gaw, ning re ai machyi makaw ana ahkya kaw na mung lawt lu mu ga, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit. Sharin ya nga ai sara sarama ni yawng hpe mung Karai Kasang wa nang matsan dum la ya nga rit, makawp maga ya nga rit. Yawng angwi pyaw ahkam ja hte nna, jawng laika hpaji ni hpe mung sharin chyinghka ja la lu na, mungkan hpaji ni hpe mung law law madang tsaw hku na mung, janmau law law hpe mung gup la lu ai kashu kasha ni tai wa lu mu ga, nawku hpung na anhte kashu kasha ni hpe mung Karai Kasang wa nang matsan dum la ya nga rit. Hpaji janmau law law chye jat wa lam gaw, nang Madu kaw na grau na, grau chye dinglun wa na, nang Madu a nga ai lam hpe pyi naw gaw dinglun wa ai, challenge galaw mayu wa ni hku n rai u ga, chye chyang wa ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang wa nang a nga nga ai lam hpe grau na, mu mada shangun wa lam ni she rai wa lu u ga, shanhte a makam masham myit hpe mung grau nna shangang shakang ya nga rit. Dai ni anhte akyu ara hpyi nga ga ai, anhte kanu tai kawa tai nga ai ni langai hkrai rai timung, tinang a kashu kasha ni hpe e anhte chye sharin chye shaga na matu, anhte dumhpru dumhprat ai ni mung rai nga ga ai law, Karai Kasang wa e ra rawng ai ni mung law law rai nga ga ai. Anhte kashu kasha ni a matu, anhte kasi kaja madun lu ai ni mung anhte n tai ga ai. Karai Kasang wa e, naw matsan dum la ya nga rit, anhte kanu tai kawa tai ni hpe mung Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, anhte kashu kasha ni mung, anhte kanu kawa ni kaw na n kaja ai akyang arawn alai ni hpe n hta la u ga, mai kaja lam ni hpe nang Madu mungga hpe chyu sha chye na myit hkawn nna me e, Madu Yesu Hkristu hpe chyu yu na me e, mai kaja lam hpe e gaw kadai kaw na lu la mai ai ngu hpe e grau na chye na wa lu u ga, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit. Ya dai ni anhte nawku hpung kaw na gumgawng li ai anhte kanu kana ni mung naw nga nga ma ai re, Karai Kasang wa e, kashu kasha gaw Karai Kasang wa nang kaw na chyu sha rai nga ngu hpe e, chyeju kumhpaw kumhpa re hpe anhte kamhpa ga ai, kamsham ga ai. Dai re majaw gumgawng li nga ai anhte kanu kana ni hpe mung Karai Kasang wa nang matsan dum la ya nga rit, langai hkrai hpe Karai Kasang wa nang bau sin ya nga rit, ma mung kanu mung atsawm sha ahkam aja hte na nang Madu ndat nda ai ahkying aten du ai ahkying aten hta, kashu kasha myi man mu lu nna, kabu gara Wa a chyeju hpe shakawn kungdawn lu na chyeju ahkying aten ni hpe mung Karai Kasang wa matut na mung shaman ya nga rit. Akyu ara hpyi ai, anhte magam bungli galaw taw nga ai, anhte kawa la ni lawm ai, kanu ni lawm ai, Karai Kasang Wa e, yawng hpe mung tinang galaw magam bungli hta e, tinang galaw lata a mu, tinang sha lu u ga, Karai Kasang Wa nang a chyeju hkan nang u ga, Karai Kasang Wa shaman ya nga rit, ging dan ai grau kaja ai magam bungli ni hpe matam lu, bram lu na me e, magam bungli madu ni mung tai wa lu mu ga, Karai Kasang shaman ya nga rit, grau na kamsham ai hpung masha ni a marang e galaw ai kompani ni mung grau grau na, lu sung nga mu nga mai gan ga ai chyeju akyu ara lu la wa na, hkawng ga a matu grau na akyu ara chyeju ni lu la lu mu ga, shaman ya nga rit, anhte jaw ra ai payment ni mung law law rai nga ai, Karai Kasang Wa e nta payment ni, motoka payment ni kaga, anhte guji gurang ra nga ai lam ni law law Wa nang chye ai, Karai Kasang Wa e, lam shagu gaw anhte hpe shani shana de na sha na pru na hpun na chyeju hpung sumhpa jaw ya gaw, Karai Kasang Wa nang chyu sha rai nga ngu hpe e, anhte myit dum nna, nang Madu hpe kamhpa lu na matu grau na mung, Karai Kasang karum la ya nga rit, anhte shani shana anhte jai nga ai lang e, anhte tam na lu, bram na lu ai jang gaw, n rai ai law, Karai Kasang Wa e, atsawm sha sawn dat yu yang e, anhte a shani shagu na, anhte sa ai nbung, machyi kaw na, ahkya kaw na, anhte n du n pru ai, dai lam ni hpe sawn dat na, ja gumhpraw de mari la lu lam ni n re, Wa nang a chyeju ni re ngu hpe mung grau na myit dum nna, Wa e, anhte jaw ra ai payment ni hpe mung, a ni hpyi hpyi hpu ba lam n nga sha, yaw sha n dum shani hte na anhte jaw shanu shanu hte kau lu na gaw, Dai ni anhte chye lu ai hta, dai ni nawku jawng kaw sa du ai ni hta gaw, anhte kanu kana jan rai nga ai Ning Lu Htoi hte e, anhte a hpung amu madu rai nga ai Salang Lashi Naw Tawng ni shanhte mung, shangai nhtoi ladu hkrum ai shata rai nga ai, anhte myit n gang lu ai ni mung, law law rai nga re, Karai Kasang Wa e, hpung ting shagu hpe Karai Kasang Wa nang matsan dum la ya rit, Karai Kasang Wa nang shangai shaprat dat ai nhtoi ndai gaw, Karai Kasang Wa nang lajang tawn da ai nhtoi re, nang Madu a yaw shadawng shada nga tawn da ai hte maren, shanhte ndai mungkan ga hta e du pru wa lam re, anhte a kamsham ai hpung masha ni a matu gaw, masha hkum dingdek a shangai shaprat sa wa lam gaw, accident langai mi mung n rawng ai. Karai Kasang Wa e, nang Madu a yaw shadawng shada tawn da lam nga ai hte maren, du sa wa ai ndai mungkan ga ntsa hta matut na asak hkrung hkawm sa wa lam mahkra hta e, Karai Kasang Wa nang a mying ningsang hpung shingkang hpe e, shadan shadawng dan lu ai lam she tai wa lu u ga. Nawku hpung a matu, akyu ara a matu, dinghku a matu, shinggyim wuhpung wuhpawng a matu she rai lu u ga. Karai Kasang matut na mung, shanhte hpe mung, hkamja na chyeju, ngwi pyaw na chyeju, galaw ai magam bungli hta e Karai Kasang Wa nang a chyeju hkan nang ya nga nna me e, Wa nang a chyeju hpe shakawn kungdawn lu na hkaw ahkang mung, matut na mung, hkum dingdek shagu hpe Karai Kasang Wa nang matut na mung, shaman jaw shaman ya nga rit, anhte akyu ara hpyi ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte akyu ara hpyi dan hta, anhte nawku hpung kaw na ni nkau mi, citizen a lam a matu, anhte shawk shawn tawn da lam ni, htai na matu hpung lajang na ni mung lawm na rai ma ai. Karai Kasang Wa e, shanhte a hpyi hta lam ni, shanhte a process ni mahkra hta hpa ting bai nna n nga u ga. Yaw sha rai na me e, Karai Kasang Wa nang jaw ya ai ahkying ten, kadu kadu ai ahkying ten hta e, ndai mungdan a citizenship hpe lu la lu na matu mung, Karai Kasang Wa nang matut na mung, karum ya nga rit, Karai Kasang Wa nang hpaw ya chyinghka hpe kadai mung n pat da lu hpe anhte myit dum ga ai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang Wa nang shanhte hpe mung matut na mung, lam dun la ya nga rit, tinang a ningrum ningtau ni hpe e, ndai America mungdan de shaga la lu na matu shagu shaja nga ai ni mung lawm nga ma ai re. Karai Kasang Wa e, dai lam ni mahkra hpe mung shanhte a process langai hkrai a ntsa hta timung, Karai Kasang Wa nang a chyeju lawm ya nga na me e, pyaw sha na dinghku nta masha ni, kabu gara hkrum zup nna me e, Wa nang a chyeju hpe shakawn kungdawn lu na matu chyeju, Karai Kasang Wa nang lajang ya nga rit, ngu na mung, anhte ja ja wa akyu ara hpyi ai. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte akyu ara hpyi dan hta e, anhte America mungdan a matu mung ja ja wa akyu ara hpyi mayu ga law. Karai Kasang Wa e, grai yak hkak nga ai ahkying ten rai nga ai, shara shagu hta e anhte mu lu nga ai, amyu myu kabring kabrawng, masha sat ai lam, masha si ai lam, jahten sharun ai lam, wan nat ai amyu myu, Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim masha myit hte myit yu yang n lu lu ai baw lam ni byin nga ai, Satan bungli grai galaw nga ai, mung masa lam kajaw kajam rai na amyu myu ndai magam bungli ni byin nga ai hta, Karai Kasang Wa e, America mungdan hta Karai Kasang Wa nang matsan dum la ya nga re, grau na election ten du wa ten shagu hta e, ning re na byin wa ai lam ni kata hta, kata n ju n tawng ai lam ni, langai hte langai, amyu myu jahte tam hkat ai lam ni, ning re byin taw nga ai, Satan a bungli ni re, sharun jahten ai bungli ni re, daw wa hka wa bra wa na, ning e lam ni gaw Satan a bungli ni re ngu hpe dai ni, nawku hpung ni mung myit dum nna me e, ndai magam bungli ni hta e Karai Kasang Wa nang kaw grau na anhte ni akyu ara jawm hpyi nga lam hpe Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, Satan wa anhte hpe n dang mat u ga, ndai mungdan hpe n dang mat wa u ga, Karai Kasang karum la ya nga rit. Ya, ndai election hta e timung, Karai Kasang Wa e, kadai ningbaw tai wa na, kadai gumsan magam tai wa na, anhte shinggyim masha myit hte amyu myu myit na mung, anhte kaja dik ai ngu na mung gaw, anhte sawn ai ni mung nga na re. Karai Kasang Wa e, madung ai gaw, Karai Kasang Wa nang a mungga hpe e grau na manu shadan ai policy gaw gara rai nga ai, ngu hpe mung, anhte grau na asan sha chye na myit hkawn nna me e, Karai Kasang Wa e, nang Madu hpe shagrau sha-a ai, nang Madu a mungga lam hpe e shagrau sha-a ai, ningbaw ningla ni hpe anhte lu san tawn da lu u ga, Karai Kasang Wa nang matut na mung, ndai mungdan hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, anhte shanu shingbyi nga ai Michigan mungdaw hpe mung Karai Kasang shaman ya nga rit, mungdaw governor ni hpe mung Karai Kasang shaman ya rit, shanhte administration ni hpe mung Karai Kasang shaman ya nga rit, Karai Kasang Wa e, anhte shanu shingbyi nga ai mare kahtawng ni gaw, nga pyaw ai shara, anhte kashu kasha ni mung atsawm sha na shim lum ai hku na nga lu ai shara she tai lu u ga, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, ngu na mung, anhte ja ja wa akyu ra hpyi ga ai law. Karai Kasang Wa e, ya matut na timung, anhte ndai ABC, KBC USA kaw na woi galaw nga magam bungli ni langai hkrai ntsa hta timung, Karai Kasang matut na shaman ya nga rit. Ya, mani mana ten hta mung, kawa la ni a sharin hpawng hpe atsawm sha galaw lu la lu sai. Ya, dai na kaw na mung, matut na mung, nayi hkum 24, matut manoi, chain prayer galaw na ndai COVID-19 a matu grau na, shanhte ni ndai hpe madung dat nna me e, akyu ra hpyi na magam bungli ni mahkra hta timung Karai Kasang matut na mung shaman ya rit, kawa la ni a akyu hpyi ai nsen hpe Karai Kasang Wa nang hkap la na shaman ya rit, dinghku a kawa ni re, nang Madu shagrau sha-a tawn da ai ni re, Karai Kasang Wa e, ndai kawa ni a akyu hpyi ai nsen hpe anhte kanu ni nta masha ni mung anhte ra sharawng ga ai. Karai Kasang Wa e, kawa ni langai hkrai a ntsa hta timung, marai 90 jan shang lawm na rai nga ai, ndai anhte America hpe shinggrup nna me e, akyu hpyi na rai nga ai kawa ni a akyu hpyi nsen hpe mung, Karai Kasang hkap la na shaman ya ai hte e, Karai Kasang Wa e, anhte ndai grau na ndai COVID nna kaw na mung lawt lu wa lu ga, Karai Kasang matut na mung shaman ya nga rit, ngu na mung akyu ra hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte nang Madu hpe nawku daw jau ai ahkying ten hta, Karai Kasang Wa nang matut na mung anhte hpe lam woi ya nga rit, langai hkrai myit masin kraw lawang hpe mung Karai Kasang Wa nang hkyen lajang ya nga rit, nang Madu mungga ni hpe mung anhte madat na re, hkaw tsun na rai nga ai, anhte a hpung up wa a n-gup n-gau hpe mung Karai Kasang shaman ya nga rit, nang Madu tsun shangun mayu ai mungga ni hpe e grau na tsun dan lu u ga, shi a n-gup n-gau hpe mung Karai Kasang Wa nang jahpaw jahprang ya, machye machyang jaw ya nna me e, anhte lahkam la na ni langai hkrai rai timung, nang Madu mungga hta e anhte ni n-gun la lu na matu, nang Madu hpe e grau na anhte ni makam masham lam hta e shingkang shakang la lu na lam ni she rai lu u ga, Karai Kasang Wa nang anhte langai hkrai myit masin kraw lawang hpe mung Karai Kasang Wa nang hkyen lajang ya nga rit. Wa e, anhte hpyi ai lam hta e, n hpyi n pawt ai lam ni, n hkum n tsup ai lam ni, anhte a myit ra ai hku na, anhte tinggyeng myit hte hpyi ai lam ni mung law law rai na sai. Karai Kasang Wa e, anhte a matu grau kaja dik ai lam hpe chye ya gaw Wa nang chyu sha re law. Anhte a matu kaja dik ai lam ngu na, anhte chye na, anhte hpyi ai rai timung, anhte a matu grau na hkum tsup up ai hku na lajang da ya gaw Wa nang chyu sha re re hte maren, ging dan ai chyeju ni hpe mung, Karai Kasang Wa nang matut na mung shaman ya nga rit. Hpung masha ni hku na tsawra shawang myit kaba hte e, Wa nang a chyeju ni hpe myit dum nna, gun sa ai ndai shawang htam shi alu hpe mung Karai Kasang Wa nang hkap la nna, Karai Kasang Wa nang shaman ya rit, jaw bang ya nga ai kun dinghku shagu, lata shagu hpe mung Karai Kasang Wa nang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang Wa nang kaw na chyeju nhpaw n-ya, hkum tsup up ai chyeju ni gaw, hkum dingdek shagu a ntsa hta mung, masha hkum shagu a ntsa hta mung, Karai Kasang Wa nang matut na shaman ya nga rit, ngu na, anhte hpe e galoi mung tsawra nna lam shagu hta e, lam woi ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai, dai Madu Yesu Hkristu mying nsang hta chyu sha kamhpa manoi manat let, myit mang langai hte akyu ra jawm hpyi hkam la ga ai tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nye akyu hpyi ga hpe, dai na re Madu. ginlawm akyu pyi hpe woi awn mat wa ai, anhte a Sarama hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ndai hkying ten hta anhte laban shawang alu hpe hta shingrin la na, dai ni September first week re hte maren, poi daw nga hte maren htam shi bang, ndai kaw bang na malap ai ni nga yang mung, bai shadum ai hku re ngu, hta la lu alu ni hpe hpung up wa kaw na bai Karai Kasang ta de akyu hpyi ap ya na re. Karai Kasang Wa e, nang Wa jaw ya ai wenyi n-gun atsam, hkam kaja lam hte, dai ni dai ten du hkra asak hkrung lu sha n-ga, tinang hte seng ang ai bungli bungsi ni hpe shakut shaja lu nga ai majaw mung chyeju dum ai. Karai Kasang Wa e, hkam la lu ai chyeju ni law law kaw na, ndai bat kalang mi bai, nang Wa kashu kasha ni, ndai alu ja gumhpraw ni hpe awng sharawng ai myit hte kalang mi bai, nang Wa ta hte sak jaw ga ai. Nang Wa hkap la let jaw ya nga ai nang Wa kashu kasha ni langai hpra hpe nang Wa matut na, nhpaw n ya ai shaman chyeju hte matut na matsan dum ya rit. Karai Kasang Wa e, dai bat gaw September shata shawng nnan na bat, poi daw laban rai nga ai hte maren, nang Wa kashu kasha ni ga sadi nga ai hte maren, nang Wa matsun da ai htam shi alu hpe mung, anhte nang Wa hpang de kalang mi bai sa du ap nawng ga ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa ga sadi nga ai hte maren, nang Wa kashu kasha ni langai hpra hpe mung lamu hku wat hpaw nna, shaman chyeju ni hpe matut nna, jaw bang ya rit. Shani shagu na asak hkrung lam hta grau nna, nang Wa kaw na makawp maga ai shim lum ai chyeju hte matut nna, nang Wa kawai da ya rit. Karai Kasang Wa e, nang Wa kaw na hkam la lu ai chyeju ni anhte law law rai nga ga ai. Ahkying aten, n-gun atsam, machye machyang, law law magup sumhpa rai nga ga ai. Lu na ra ai aten ladaw ni hta ndai alu ja gumhpraw hte sha n-ga, tinang ahkying aten n-gun atsam, machye machyang nyan hpaji ni hte mung, nang Wa sasana magam bungli hta grau na ap nawng lu na nang Wa kashu kasha ni rai u ga, nang Wa jai lang akyu shawn ya rit, shaman chyeju jaw bang ya rit. Ndai nang Wa ta de ap ya ai, laban alu, htam shi alu, chyeju shakawn alu, birthday shakawn alu, poi daw alu ni mahkra hpe mung nang Wa hkap la let, nang Wa sasana magam bungli hta nang Wa jai lang ya rit. Ndai alu ja gumhpraw ni hpe kyem zing nga ai anhte a kunhting wa ntsa hta mung, nang Wa machye machyang n-gun atsam jaw ai hte, jaw ang ai hku nna, jai lang akyu shawn zing lu na matu mung shaman chyeju jaw bang ya rit. Anhte hpe ra n rawng hkra jaw ya nga ai aten tup hkrak jaw ya nga ai dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, ndai alu ja gumhpraw ni mahkra hpe nang Wa ta de kalang mi bai ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Anhte ya dai bat gaw ga byan ai sha n nga ai re majaw, anhte myen ga mung mi matep wat na ra re ngu hpang tau na shana mayu ai. Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun lu na matu, hkawhkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, grau na nawku hpung masha ni yawng hpe hkam kaja ai hte mu lu majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re ngu, mayat anhte mahkawn shakawn ai kaw lawm sai i, ten shagu Karai Kasang lam woi la rit, ten shagu Karai Kasang bau sin rit, nga i. Shani shagu, bat shagu, shata shagu n rai nga, ten shagu, minit mi pyi Karai Kasang a lam woi kaw na anhte n mai hka ai. Hka ai hte anhte lam yit mat wa chyalu rai nga, minit mi pyi, sakan mi pyi Karai Kasang a bau sin ai npu kaw na anhte n mai hka. Satan a agum nlau npu hte anhte mai shang mat wa ai, ngu hpe mahkawn hkawn let dum ai. Dai hte maren sha re, hpa bai ngai myit dum ai i nga yang, aten shagu Karai Kasang gaw ngai hpe lam woi ai, aten shagu Karai Kasang gaw ngai hpe bau sin ai majaw, Karai Kasang rau nga nga ai Karai Kasang a kashu kasha langai hku na, kangka ai hku asak hkrung na lit mung nga nga ai, ngu ai hpe dum ai hku re ngu. Ru hku na, သီချင်းဆိုတဲ့အခါမှာနော်၊ ကချင်လိုဆိုတော့ နားမလည်၊ ကိုယ့်ကိုယ်နားလည်မှာမဟုတ်ဘူး။ အချိန်တိုင်း ဘုရားသခင်လမ်းပြပါ။ အချိန်တိုင်း ဘုရားသခင်စောင့်ရှောက်တော်မူပါလို့ ကျွန်တော်တို့ဆိုတဲ့အခါမှာ မှန်ပါတယ်။ ဘုရားသခင်လမ်းပြမှုအောက်ကနေ၊ ဘုရားသခင်ရဲ့စောင့်ရှောက်မှုအောက်ကနေ ကျွန်တော်တို့ မိနစ်စက္ကန့် သွေဖယ်သွားတာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ စာတန်ရဲ့ သွေဆောင်ဖြားယောင်းမှုအောက်ကို ကျွန်တော်တို့ အချိန်မရွေး ကျရောက်သွားနိုင်သလို၊ ဘာတစ်ခုကိုလည်း သတိရသလဲဆိုရင် ဘုရားသခင်ဟာ ကျွန်တော်ကျမတို့နဲ့ အချိန်တိုင်း၊ နေရာတိုင်းမှာ အတူရှိတဲ့အတွက်နော်၊ ကျွန်တော်တို့အသက်တာဟာလည်း ဘုရားရှေ့မှာ အသက်ရှင်သလိုပဲ အချိန်တိုင်း နေရာတိုင်းမှာ ဘုရားသခင်အလိုတော်တိုင်း အသက်ရှင်ဖို့ အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုလည်း သတိရမိပါတယ်လို့ သတိရမိတဲ့အကြောင်းအရာလေးကို ဝေငှခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ya dai bat gaw anhte pru mat wa ai 16, daw kaba 16 rai sai, ga baw gaw asak n-gup nga re ai majaw, n tsun chye kaw na yawng chye ai. Daw kaba 16 gaw anhte Karai Kasang jaw ya ai mana muk a lam rai nga ai. Dai lam hpe anhte yu ai shaloi, daw kaba 14, Karai Kasang a chyeju a majaw, Egutu mung kaw na lawt ai, lawt ai sha n-ga, nawng hkyeng pat taw nga ai kaw na Karai Kasang woi sharap la ai. Dai sha i, Israela amyu sha ni kaw Karai Kasang jaw ai chyeju n rai nga ai. Hpang kaw na hkam hkan e na i shanhte hpe jahten sharun ai Egutu hpyen ni hpe mung, Karai Kasang langai n ngam hka shamyit kau ai. Dai Karai Kasang a chyeju ni hpe myi hte chyaw chyaw mu ai, tinang nang hkrum katup jai Mawshe hte Israela amyu sha ni gaw, daw kaba 15 du ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, da, i lai wa sai, bat anhte tsun sai. Chyum laika kaw na shawng nnan na mahkawn rai nga. Gade du ga grin ai i, dai mahkawn, lai wa sai bat hta tsun sai. Taw shingnan laika daw kaba 15, daw kaji 2 mung 3 hkan e sa hti yu yang, lani mi Karai Kasang bai yu wa na, Madu Yesu Hkristu bai du na, da, mungkan masha ni yawng, ndai mahkawn de Karai Kasang hpe bai shakawn na re, htani htana grin ai mahkawn rai nga ai, ngu hpe mung mu lu ai. Lai wa sai daw kaba 15 kaw shakawn ai ya, daw kaba 16 du ai hte, hpa bai mu lu i nga, Israela amyu sha ni shakawn ai kaw na, le lau rai na, Karai Kasang shangun ai kasa rai nga ai Mawshe hte Arun hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe bai dinglun ai, mara shagun ai lam de bai rai mat wa ai. Hpa majaw, Chyum laika kaw yu yang asan sha rai nga, kan kaw si ai majaw, mara bai tam ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe yu ai shaloi, ya anhte masha ngu ai gaw, i, dum ra na hpe n dum, n dum ra na hpe dum chye ai masha ni rai nga ai, ngu na Israela amyu sha ni a mabyin hpe yu nna, i, mu lu ai lam rai nga. ကျွန်တော်တို့ ထွတ်မြောက်ရာ အခန်းကြီး 14၊ 15၊ 16 ကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ၊ 14 ကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် အဲဂုတ္တုကနေ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို ဘုရားသခင် ခေါ်ထုတ်တယ်။ ပင်လယ်နီ ဖြတ်တဲ့အခါမှာလည်း ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ပင်လယ်နှစ်ခြမ်းကွဲပြီးမှ ဘုရားသခင် ဣသရေလမျိုးသား လူမျိုးတွေကို ဖော်ဆောင်ရုံသာ ခေါ်ဆောင်ရုံသာမကဘဲနဲ့ ရန်သူလက်ဖြစ်တဲ့ အဲဂုတ္တုရန်သူတွေကိုလည်း ဘုရားသခင် တစ်ယောက်မကျန် ရှင်းလင်းပေးတာကို အခန်းကြီး 14 မှာ တွေ့ရတယ်။ ဒါကြောင့် အခန်းကြီး 15 ရောက်တဲ့အခါမှာ လွန်ခဲ့တဲ့အပတ်က ပြောသလိုပဲ မျက်မြင်သက်သေ တွေ့ကြုံရတဲ့ မောရှေနဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေကတဲ့ ဘုရားသခင်ကို သီချင်းအားဖြင့် ချီးမွမ်းတယ်တဲ့။ ဒါ ထွတ်မြောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 15။ ဒါကြောင့် ထွတ်မြောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 15 က ကျမ်းစာတစ်အုပ်လုံးရဲ့ ပထမဦးဆုံးသော သီချင်းဖြစ်တယ်။ လွန်ခဲ့တဲ့အပတ်ကပဲနော် ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းတယ်။ ကောင်းကြီးခံစားရလို့။ အခု အခန်းကြီး 16 ရောက်လာတဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီခုန ချီးမွမ်းတဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့ ပါးစပ်နဲ့ပဲ ဘုရားသခင်ခိုင်းတဲ့ ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့ မောရှေနဲ့ အာရုန် ဘုရားသခင်ကို ပြန်ပြီး အပြစ်တင်တဲ့စကားကို ပြောပါတယ်။ ပါးစပ်က တစ်ပေါက်တည်းပါပဲ။ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းလိုက်၊ အခု အပြစ်တင်လိုက်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ ကြည့်တဲ့အခါမှာ လိုချင်တာမရတဲ့အတွက်၊ ဗိုက်ဆာတဲ့အတွက်နော် ဘုရားသခင်ကို အပြစ်တင်တယ်ဆိုတာကို မြင်ရတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီဣသရေလလူမျိုးတွေကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ဘာနားလည်နိုင်သလဲဆိုရင်၊ အော်၊ လူဆိုတာကနော် မေ့သင့်တာကို သတိရတယ်၊ သတိရရမယ့်အရာကို မေ့တတ်တဲ့ လူစားပါလားဆိုတာကို နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တွေ့မြင်နိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ Hti yu ai shaloi, gara hku mu lu i nga, gara hku mara shagun ai i nga, Chyum laika gaw, Mawshe yan Arun hpe da aput nga ma ai da, Israela masha ni, hpa majaw, sha na lusha n nga majaw, gara hku tsun ai i nga, shanhte gaw da, Egutu mung e shandi ni a makau e anhte dung nna hkru hkru kat kat muk sha lu nga yang, Yawwa lata de si mat yang grau mai ai. Ndai shawa hpung ting hpe kawsi ai hte sat kau na nga nna, ndai nam mali de nan anhte hpe woi wa myit hka, nga nna shan hpe tsun mu ai. Israel myu sha ni, Karai Kasang woi lakawn ai hpe myi hte jaw jaw mu ai. Karai Kasang hpa majaw woi shalawt ai, Hkanan mung de woi shadu na re hpe mung n chye i, chye ai. Karai Kasang jaw ai lamu ga nga ai ngu hpe mung, chye masha ni rai nga. Rai timung, dai hpe dum ai i, n dum ai. Dum ra ai hpe gaw n dum ai, malap kau ra ai mayam prat kaw na shandi hpe dum ai da, Chyum laika dai hku tsun ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang chyeju hpe shakawn na malai, mayam prat kaw na mayam shat lusha hpe dum ai. Karai Kasang gaw ningbaw ningla Madu tsang de sharawt mayu ai. Israela amyu sha ni a myit masa kaw, mayam prat kaw, madu ni shangun sha na matu jaw sha ai lusha hpe marit ai. Gade du hkra tsun ai nga yang, ndai shat lusha hpe lu sha nna, Karai Kasang sat kau rai yang, dai kaw si mat u ga, grau pyi pyaw ai, nga tsun nga ai. Chyum laika gaw, grau pyi pyaw ai. Hpa majaw Mawshe, Arun e, anhte hpe nam mali de dai masha wunawng wuwa woi sa nna, nan lahkawng hpa majaw sat hkyen ai i? Karai Kasang a yaw shada lam hpe malap kau ai, kaji kawa ni tsun ai Karai Kasang a ga sadi hti dan ai lam ni mahkra hpe malap kau ai, htaw lai wa sai, aten de bai du ai. ဣသရေလလူမျိုးတွေက ဘာကြောင့် အပြစ်တင်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင် တောထဲမှာ နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ် ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တဲ့အခါမှာ 2 လကျော် 15 ရက်လျော့ဆိုတော့ 1 လနီးပါး ရှိလာပြီ။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အားလုံးသိတဲ့အတိုင်း လူပေါင်း 2 သန်းလောက်ရှိတယ်နော်။ ယူလာတဲ့အစားအသောက် ရိက္ခာတွေလည်း 1 လကျော်လောက်ဆိုတော့ ကုန်လောက်ရောပေါ့။ ဆိုတော့ စားစရာမရှိတဲ့အခါကျတော့ ဘုရားသခင်ကို သူတို့ အပြစ်တင်တယ်။ ဘုရားသခင်ခိုင်းတဲ့ ဘုရားသခင်ခေါင်းဆောင် မောရှေနဲ့အာရုန်ကို ဘာဖြစ်လို့ ငါတို့ ဒီတောထဲကို ခေါ်လာရသလဲ။ ဒီလောက် လူသန်းနဲ့ချီကို မင်းတို့ တောထဲမှာ သေဖို့ ခေါ်လာရသလား။ ဒီကို ခေါ်လာမယ့်အစားတော့ ငါတို့ ဟိုး အဲဂုတ္တုမှာ ကျွန်ခံပြီး စားရတဲ့ အမဲသား ဟင်းတစ်ခွက်က ပိုပြီးတော့မှ တန်ဖိုးရှိတယ် နော်။ အဲ့ဒီ ကျွန်ဘဝမှာ စားရတဲ့ အမဲသားဟင်းခွက်ကို စားပြီးတော့မှ ဘုရားသခင် သတ်လို့ရှိရင်လည်း သေပျော်ပါတယ်။ လူဆိုတာ ဣသရေလလူမျိုးတွေ ဘုရားသခင် ကတိတော်ရှိတဲ့ လူမျိုးကြီး ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ ကောင်းကြီးကို မသိဘူးလား။ သိတယ်။ သတိရလား။ မရဘူး။ ဘာကို သတိရလဲ။ ကျွန်ဘဝမှာ စားရတဲ့ ထမင်းတစ်နပ်ကို သတိရတဲ့ လူစားမျိုး ဖြစ်ပါတယ်။ Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung dai rai nga. Karai Kasang a chyeju ni, chyeju ni, chyeju ni ngu nna anhte tsun chye timung, ngai galoi mung tsun tsun ai, Karai Kasang a chyeju a majaw anhte Malaysia kaw na America du wa ai, i. America kaw anhte chyi mi ba ai hte, grau nna, i, Malaysia kaw nga ai prat pyi grau she pyaw na zawn zawn nga bai jahta ni mung grai nga. Rai timung, anhte dum na, dai ni Karai Kasang anhte hpe grau kaja ai shara de sa dat ai yaw shada lam, Karai Kasang a hkyen lajang ai lam hpe anhte dum ra nga ai. Mara shagun ai lam hpe na ai shaloi, Karai Kasang gaw pawt nna lamu ntsa kaw na wan jahkrat jaw i, wan hte shanat kau ai i, ngu yang n re ai. Chyum laika gaw hti yu shaloi, mana muk hte u preng hpe sha na matu jahkrat ya ai. Jahpawt hta muk, mana muk, shana hta ashan u preng, jahpawt shana pyi lu sha n bung ai, Karai Kasang jahkrat ya ai. Mawshe mung shi masha ni shi hpe mara shagun ai hpe na ai shaloi, i, anhte wa Mawshe a shara kaw rai yang i, si mat manu, nga tsun na sha rai nga. Rai yang Mawshe mung n pawt ai. Shanhte a marai Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, Karai Kasang shanhte sha na matu shaman chyeju jaw ya ai, shaman chyeju jaw ya ai. Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, ndai mana muk Karai Kasang jahkrat ya ai lam gaw da, Israela amyu sha ni hpe chyam dinglik na matu rai nga ai. Chyam ai lam lahkawng hpe mung shi tsun ai. Nambat langai, dai ni jahkrat ya ai lusha gaw dai ni na matu sha rai u ga. Hpawt de du hkra kadai mung n mai zing da ai. Nambat langai, nambat lahkawng, rai timung, 6 ya shani du ai shaloi gaw, i, lahkawng ya na matu zing u, hpa majaw nga yang 7 ya ngu na, laban nhtoi gaw chyoi pra ai nhtoi, Karai Kasang hkring sa ai nhtoi re majaw, i, dai shani sha na matu, 6 ya shani zing u, htam lahkawng zing u. Karai Kasang lam lahkawng jahkrat ya, Israela amyu sha ni madat ai i, nga yang, madat ai. Hpang shani na matu, hpawt de na matu hkum tsang nga timung, anhte tsang ai hpa, dai ni mung tsang ai, hpawt de hpa bai sha na kun, yang i Karai Kasang n jahkrat mat jang i, ngu ai myit hte zing ai. Chyum laika gaw hti yu ai shaloi, muk gaw da jan pru wa shaloi byawng mat ai. Ashan gaw hpang shani rai yang, yet na mana mat wa ai. Yet na mana mat wa ai. Tsun yu u ga gaw, Karai Kasang chyam ai lam hpe Israela amyu sha ni madat mara nna, Karai Kasang shaman ai n re, Karai Kasang jaw sha ai n re, ngu ai hpe anhte chye na. Ging dan na Israela amyu sha ni dai shaman chyeju lu ai n rai nga. Dai ni anhte a asak prat hkrun lam hta mung dai re. Ya dai ni dai aten du hkra, ngai langai hku na Karai Kasang a magam hpe lu gun ai, ging dan na i, n rai nga ai. Anhte kashu kasha ni hte apyaw lu nga ai, tinang hte bungli, bungsi ni hpe shakut shaja lu ai, hkam kaja ai chyeju lu ai, ging dan na i, n rai nga. Anhte hte ging dan ai she jaw rit law, Karai Kasang e, nga yang gaw, asan sha rai nga. Yubak a mara gaw si ai, nga ai, si ari hta lai na kaga n nga. Ya Israela amyu sha ni mung, she ging dan ai she jaw ga nga yang gaw, hpa hkrung na lam n nga i. Rai timung, Karai Kasang shaman chyeju jaw nga ai, jaw nga ai. Shi chyam dinglik ai lam ni hpe n awng dang ai rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju gaw hpring nga ai, hpring nga ai, ngu hpe mu lu ai. ဒီနေ့ ဘုရား ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့ အသက်တာကို ကြည့်လို့ရှိရင် ဘုရားသခင်က စမ်းသပ်မှုလုပ်တယ်။ မန္နမုန့်ကို တစ်ရက်တည်းအတွက် သိမ်းပါ။ ဣသရေလလူမျိုးတွေ စိုးရိမ်တဲ့အတွက် မနက်ဖြန် ဘာစားမလဲ။ မနက်ဖြန်အတွက် မစိုးရိမ်နဲ့လို့ ပြောပေမဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ စိုးရိမ်တဲ့အတွက် မုန့်ကို သိမ်းတယ်။ မန္နမုန့်က နေထွက်တဲ့အချိန်မှာ အရည်ပျော်သွားတယ်တဲ့။ အသားက နောက်နေ့ကျလို့ရှိရင် ပုပ်ပြီးတော့မှ ပုပ်စော်နံတဲ့အတွက်ကြောင့် စားလို့မရဘူး။ ဒါကိုကြည့်ရင် ဣသရေလလူမျိုးတွေက ဘုရားသခင်စမ်းသပ်တဲ့အရာကို အောင်လို့နော်၊ လိုက်နာလို့ ကောင်းကြီးခံစားရတာလား၊ မဟုတ်ပါဘူး။ ထိုက်တန်လို့ ဘုရားသခင်ကောင်းကြီးပေးတာလား၊ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို၊ မဟုတ်ပါဘူး။ ဘုရားသခင်က ကောင်းမြတ်တဲ့အတွက်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးဖြစ်တယ်ဆိုတာကို နားလည်ခိုင်းစေဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့တစ်ယောက်စီရဲ့အသက်တာမှာလည်း ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပျော်ပျော်ရွှင်နေရတယ်၊ အလုပ်ကြိုးစားရတယ်၊ အမေရိကန်နိုင်ငံကိုရောက်ရတယ်၊ သားသမီးတွေနဲ့ ပညာရေးကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်ကျောင်းထားရတယ်။ ဒီအရာတွေတစ်ခုလုံးအားလုံးက ကျွန်တော်တို့ထိုက်တန်လို့ ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့ပေးတဲ့ကောင်းကြီးမဟုတ်ပါဘူး။ ဘုရားသခင်ကောင်းမြတ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ခံစားရတဲ့ကောင်းကြီးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာကို နားလည်ဖို့လိုပါတယ်။ Anhte matut na hti e shaloi, Mawshe gaw hpa tsun ai i nga, Israela masha ni hpe shadum ai. E, Israela masha ni e, da, nanhte a put ai ga gaw anhte hta hkra ai n rai, da, Yehowa hta hkra nga ai, ngu ai. Dai ni i, ndai lam hpe aja awa i shadum yu ai, nawku hpung masha ni hpe. Mawshe tsun nga, nanhte ngai hte Arun hpe jahpyak ai, mara tam ai, aput angun galaw ai lam ni gaw, da, anhte kaw hkra ai n re, da, daw Karai Kasang kaw hkra nga ai. Dai ni, anhte Facebook ntsa hkan, i, masha tsun ai, i, Htara shara kaja ai, ndai shara n kaja ai, Htara hpe ahpyak, le hpe ahpyak, ngu ai hpe anhte sep kawp n mai galaw ai. Anhte hkap la ai rai rai, madat ai rai rai, n madat ai rai rai, anhte a lit gaw kadai hpe mung ahpyak na lam n nga ai, jeyang na lam n nga ai. Hpa majaw, Karai Kasang shangun ai re i, n re i ngu hpe anhte chye i? N chye. Chyum laika gaw tsun nga, jeyang ai lit gaw Karai Kasang a lit hte re, anhte masha ni a matu n re, hpa dingnun na lam n nga. Anhte nawku hpung gaw anhte a mungga madat ai, i, anhte a sara ni hpe anhte i galoi mung n gun jaw ai. Tinang nawku hpung hpe tinang tsawra ai, ngu gaw, masha ni nawku hpung hpe ahpyak na matu n re. Masha ni sara ni hpe ahpyak nna she, tinang a sara hpe tsawra ai, ngu gaw, lachyum pru ai ngu hpe tsun yu ga rai nga. Grai sadi ra ai lam re, ya Mawshe tsun nga, nanhte ya na zawn e mara shagun ai gaw, Karai Kasang hpe mara shagun ai re. Israela amyu sha ni, Mawshe hpe Karai Kasang shangun dat ai re n chye i? Chye ai. Daw nnan hpang ai kaw na, Karai Kasang tsun shangun ai ga, Karai Kasang galaw ai mauhpa amu ni hpe mu nna, aw, Mawshe gaw Karai Kasang shangun ai ningbaw re ngu hpe chye ai masha ni pyi, kalang kalang n dum shami re chye ai. Anhte a asak aprat hta mung, anhte dum na lit nga. နှုတ်ကပတ်တော်ကို ဆက်ဖတ်တဲ့အခါမှာ ဣသရေလလူမျိုးတွေက မောရှေနဲ့အာရုန်ကို အပြစ်တင်တယ်တဲ့။ မောရှေက ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ၊ မင်းတို့ ငါတို့နှစ်ယောက်ကို အပြစ်မတင်နဲ့တဲ့။ မင်းတို့အပြစ်တင်တဲ့အရာက ငါတို့အပေါ်မှာ မရောက်ပါဘူးတဲ့။ ဘယ်သူ့အပေါ် ရောက်သွားလဲ။ ဘုရားသခင်ကို အပြစ်တင်တာနဲ့ အတူတူပါပဲ။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာ အင်မတန် သတိထားဖို့ လိုပါတယ်။ Facebook မှာတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာတွေ ဆရာတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ကိုယ်နားမထောင်ချင် နားမထောင်ပါနဲ့၊ လက်မခံချင်လည်း လက်မခံဘဲ နေလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘာလဲ၊ ဘယ်သူ့ကိုမှ အပုပ်မချပါနဲ့။ ဘယ်သူ့ကိုမှ မကောင်းကြောင်း မပြောပါနဲ့။ ဘယ်သူ့ကိုမှ မစီရင်ပါနဲ့။ ဒါက လူလုပ်ရမယ့်အရာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင် လုပ်ရမယ့်အရာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဘယ်သူ့ကို ဘုရားသခင် လွှတ်သလဲ၊ ဘယ်သူ့ကို ဘုရားသခင် အသုံးပြုသလဲ၊ ကျွန်တော်တို့ လူ့ဦးနှောက်နဲ့ မသိနိုင်ဘူး။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ ဘယ်သူ့ကိုမှ စီရင်ပိုင်ခွင့် မရှိပါဘူးဆိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ သင်ယူဖို့ လိုပါတယ်။ Karai Kasang mana muk jahkrat ai. Dai gaw, dai ni anhte mana muk ngu ai lachyum hpe anhte chye na ra. Chyum laika kaw gaw, mana muk ngu gaw asan sha rai nga, asak muk rai nga, lamu kaw na jahkrat ya ai muk. Karai Kasang shawoi dai aten du hkra, Israela amyu sha ni hpe woi lakawn ai shaloi, mauhpa madun sa na nga yang, Mawshe hpe lata sharawt shangun ai, Arun a dawng daw hkrawng hpe i sharawt shangun ai, lata ladawn shangun ai lam ni hpe galaw ai. Rai timung, ya kalang bai mauhpa galaw na shaloi, Karai Kasang kadai hpe n shangun ai, lamu ntsa kaw na jahkrat ya ai. de mauhpa. Dai hpe anhte gara hku chye na mai i, Karai Kasang a chyeju i, anhte galoi mung mahkawn ai, Karai Kasang a woi lakawn ai lam gaw, karang karang anhte masha myit mada da hku n re i, anhte myit mada da hku mung Karai Kasang anhte hpe chyeju lu jaw ai Karai Kasang re, ntsa kaw na muk jahkrat ai. U preng ni hpe Karai Kasang jahkrat ja ai da, sha na matu. Chyum laika gaw dai gaw asak muk rai nga, asak muk ngu kadai tsun ai, Madu Yesu hpe tsun ai ga rai nga, asak muk re. Mana muk lamu kaw na hkrat ai, Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi a marang e, na-um namsin byin nna mungkan ga ntsa de du wa ai. Mana muk lani mi sha na matu, lani mi Karai Kasang jahkrat ja ai. Madu Yesu Hkristu tsun nga ai, hpawt ni na matu n tsang ra ai, hpawt ni na matu n tsang ra ai. Ya ndai mana muk hpe, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe woi lakawn wa ai, Egutu mung kaw na woi lakawn wa ai, shani shagu aten shagu jaw sha ai, kara aten du hkra, Chyum laika gaw tsun ai. Htaw, Karai Kasang ga sadi jaw ai, Hkanan mung ga jarit du hkra, Karai Kasang jaw sha ai. Hpa hpe chye na mai i, aten ladaw nga ai, aten ladaw nga ai. Ya dai ni asak muk rai nga ai Madu Yesu Hkristu a mungga, hkye hkrang la ai Madu re ngu hpe hkam la na matu, Chyum laika gaw tsun nga, aten naw nga yang, hpa byin ai, shang u ga, lani mi hpa byin ai, pat mat na re ngu ai hpe mung anhte dum shangun nga, dum shangun nga. Dai ni 40 ning jan, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe bau maga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, anhte asak hkrung nga ai aten hta, dai hkye hkrang la ai Madu hpe lu la ai dai mungga hte anhte asak hkrung ai. Aten ladaw langai kaw rai nga ai, ngu hpe chye na mai. Mana muk sha ai a marang e, Israela amyu sha ni a kaji kawa ni asak hkrung ai. Rai yang, dai ni anhte asak muk rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpe hkam la ai a marang e, lani mi sha asak hkrung ai n re, prat tup htani htana asak hpe lu la ai, htani htana asak hpe lu la ai. Dai ni anhte poi daw nga nga, Madu Yesu Hkristu a chyeju rai nga, lai wa sai bat Chyum laika sharin ai shaloi i, san ai, nawku hpung masha, sara i, chyeju ngu ai shaloi hpa chyeju hpe dum na, sara tsun tsun ai anhte muk sha shaloi i, baw lagaw htaw lagaw ndung hkren hkum dinggawk nga nga ai, ana ni mahkra mat sai ngu ai hpe myit dum na ndai hkum, Madu Yesu Hkristu a hkum a malai rai nga muk hpe sha ga, n chye na ai. Kalang ga anhte sai a chyeju hpe anhte galoi mung na ga ai. Sai gaw anhte hpe kashin kamun kau ai, san seng ai, chyoi pra ai, dinghpring ai ngu ai chyeju hpe lu la. Rai timung, anhte muk hpe sha ai shaloi, chyeju hpe dum u nga, hpa dum u nga re majaw, hpa hpe dum na, chyeju hpe dum ai. Chyeju gaw hpa chyeju re ngu hpe anhte kalang kalang nau n na ga, n na ga re majaw, n dum ai, n dum ai re majaw, dum u nga shaloi, hpa hpe dum na re anhte n chye. Chyum laika hkaw tsun nga ai Madu Yesu Hkristu i, nye nma a majaw nanhte a ana ni mat sai. Madu Yesu Hkristu hkum kaw kayat katut ai nma ni ngu gaw, shara n man ai, hkum ting, i, anhte Passion of Christ ngu, ရုပ်ရှင်ယူ yang dai hpe mu rai nga, director gaw madung dai hpe kayat mayu, hkum ting kaw kayat ta ai, i, အကြောင်းအရာ ni langai kaw mung n nga ai, kade law ai, nma, de a chyeju hpa re i, mat ai, ngu ai hpe lu la ai. Ya dai ni mana muk, jahkring jahkra kawsi man rat ai sha rai timung, dai ni anhte asak muk ngu ai Madu hpe lu la ai shaloi, anhte a prat tup ngu ai asak hpe anhte hkrung lu ai. ဒီနေ့ ကောင်းကင်ကကျတဲ့ မန္နမုန့်ကို ကျွန်တော်တို့ စားတဲ့အခါမှာ တစ်နေ့တာ အသက်ရှင်ဖို့၊ ခန္ဓာကိုယ် အသက်ရှင်ဖို့ ခွန်အားရဖို့ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ မန္နမုန့်ဖြစ်တဲ့ ကောင်းကင်မုန့်ဖြစ်တဲ့ သခင်ယေရှုခရစ်တော်ကို ရရှိခြင်းဟာ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာရဲ့ ထာဝရအသက်မုန့် ဖြစ်တယ်။ မန္နမုန့်ကို ဘုရားသခင်က ဘယ်အချိန်ထိ ပေးသလဲဆိုရင်တဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို ကတိတော်ထားရာ ခါနန်ပြည်ဝင်ဖို့ နယ်စပ်အထိ နှစ်ပေါင်း 40 ဘုရားသခင် ပေးပါတယ်။ တစ်သက်လုံး ပေးလား၊ မပေးပါဘူး။ အချိန်အကန့်အသတ် ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်မုန့်ဖြစ်တဲ့ ခရစ်တော်ကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ တစ်သက်လုံး ရနေမယ့်အရာလား၊ မဟုတ်ပါဘူး။ နှုတ်ကပတ်တော်မှာ ဘာလဲ၊ အချိန်ရှိတဲ့အခါ ဘာလဲ၊ ရှာဖို့လိုပါတယ်။ အချိန်ရှိတဲ့အခါမှာ ဘာလဲ၊ ကျွန်တော်တို့ လက်ခံဖို့လိုပါတယ်။ ခန္ဓာကိုယ်အစာအတွက် ကျွန်တော်တို့ မန္နမုန့်စားသလို ဝိညာဉ်အစာအတွက် ဘာလဲ၊ အသက်မုန့်ကို စားဖို့လိုပါတယ်တဲ့။ အသက်မုန့်ရဲ့ကျေးဇူး၊ ဘုရားသခင်က ဒဏ်ရာဒဏ်ချက်အားဖြင့် သင်တို့ရဲ့အနာပျောက်ကင်းမယ်ဆိုတဲ့ကျေးဇူး၊ ကျွန်တော်တို့ ပွဲတော်ဝင်တိုင်း ကျွန်တော်တို့ အမြဲတမ်း ဒီကျေးဇူးကို သတိရပြီးတော့မှ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ကောင်းကြီးကို ခံယူပြီး ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့စိတ်နဲ့ ပွဲတော်ဝင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Chyum laika hpe daw kaba 16 hpe matut na hti mat wa shaloi, Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga yang, Israela amyu sha ni hpe malap mali n re na matu lam langai hpe shadum ai. Karai Kasang tsun ai n mai malap ai lam ni law law Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang matsun ai lam nga. Nanhte hpe amyu kaba shatai na, Karai Kasang jaw ai lamu ga nga ai. Abraham kaw na, ban hte ban nanhte hkai mu, ban hte ban hkrai yu mat wa. Dai lam hpe Israela amyu sha ni galoi mung dum ai. Ya, nambat lahkawng, n mai malap ai lam. Dai gaw hpa re i nga yang, nanhte nam maling de Karai Kasang woi shalawt wa ai shaloi, nanhte a kaji kawa ni asak hkrung na matu, lamu ntsa kaw na Karai Kasang muk hte, shani shana hkru hkru kat kat jaw sha nga ai, ngu ai hpe dum na matu, dai mana muk hpe nanhte zing da ra ai. Nanhte a kashu kasha ban hte ban matsing na matu. Dai majaw, dai ni anhte tara kanu shi sadek ngu ai i, ga shaka sadek ngu ai gaw anhte yawng chye ai. Mawshe hpe jaw ai tara kanu shi rawng ai, Arun a daw hkrawng rawng ai, nambat masum hpa rawng ai, mana muk bang da ai, di bu rawng nga ai. Hpa majaw, Israela amyu sha dai hpe mu shagu, dai hpe dum shagu, anhte a Karai Kasang gaw, nam maling kaw pyi naw, sha na n nga ai, mari na n nga ai, hpa n nga ai kaw pyi anhte hpe hkru hkru krat krat woi bau ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe chye na matu re. Chyum laika gaw gara hku rai, nanhte a kashu kasha ni ngai Karai Kasang Yehowa rai nga ai chye na matu re. Karai Kasang re ngu hpe chye na matu sha n rai nga, Karai Kasang Yehowa. Dai ni lai wa sai ten da tsun sai, Karai Kasang ngu ai gaw ga sadi jaw ai wa rai nga, hpan ai wa rai nga, Yehowa ngu ai shaloi, ndai ga sadi hte shabyin lu ai Karai mung re, ngu hpe anhte chye ra. Dai majaw dai ni, Israela amyu sha ni mayam prat kaw na dai ni amyu kaba byin ai, dai ni ram na i n rai nga ai. Karai Kasang ga sadi nga ai hte maren, ga sadi hpe Karai Kasang hkan shatup ai re ai majaw, dai ni Israela amyu sha ni mungkan kaw gumhkawng ai. Ya dai ni, anhte a asak prat hta mung, anhte ging dan na, anhte myit su na, n rai nga. Chyum laika gaw, ndai chyum mungga de a asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang ga sadi dai hku dai hku byin na re. Ndai chyum mungga de a asak hkrung ai rai yang, ndai ga sadi hpe mung Karai Kasang gaw n shabyin ai i, shabyin na re, ngu ai hpe daw kaba 16 kaw mu lu. Ndai hpe hti daw kaba 16 du wa shaloi hpa hpe dum ai i nga yang, masha a asak prat, aw, yak dat pyaw dat, yak dat pyaw dat, hkrun lam ngu ai gaw dai wa, dai hku rai nga a hka, ngu ai hpe dum lu ai. Egutu mung kaw mayam yam ai, grai zingri zingrat hkrum ai, n pyaw ai prat rai nga ai. Rai nna, Karai Kasang woi shalawt dat ai i, grai lawt sai ngu na, grai pyaw ai asak prat rai lu la ai Israel. Grai pyaw taw sai i nga, nang shawng kaw i, nawng hkyeng pat, hpang kaw hpyen la, Egutu hpyen la ni hkan kashut ai, grai hkrit ai aten kaw bai du. Grai hkrit taw nga aten kaw Karai Kasang bai woi shalawt dat ai, grai bai pyaw ma raw. Grai pyaw taw nga ngu yang lu na hka n nga i, mu yang sa lu yang, shum ai re majaw n mai lu ai. Rai timung, Karai Kasang bai galaw dat ai, dui ai hka bai lu la, grai bai pyaw. Ga, grai pyaw sai, ngu na mahkawn hkawn sha naw rai yang, sha na lusha bai n nga wa ai. Grai bai yak wa, ga grai yak sai law, ngu na myit htum taw nga ai ahkying, Karai Kasang mana muk bai jahkrak ya ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam mung dai rai nga. Pyaw ai, yak ai, pyaw ai, yak ai, tsaw dat, nem dat, tsaw dat, nem dat. Rai nna, ndai lamban gaw, ndai lapran gaw anhte hpa chye na mai i? Yak ai rai ting, pyaw ai rai ting, prat hta tsaw ai aten du ai rai ting, nyem ai aten du ai rai ting, anhte mungga hte sha asak hkrung taw nga ai rai yang, Karai Kasang a bau sin ai lam gaw ten shagu rai nga ai. Karai Kasang a lam woi ai lam gaw hpa byin ai? Ten shagu rai nga ai. Dai majaw 119 lang na shakawn kungdawn, kaji 105 gaw dai, na a mungga, nye lagaw a pyengdin, rai yang da, nye a hkrun lam gaw hpa byin, htoi na re, htoi na re. Rai ni, anhte a shani shagu na hkrun lam hta htoi mayu ai rai yang, Karai Kasang a mungga gaw anhte lagaw a pyengdin rai nga ai. Pyengdin ngu ai gaw, hpai ngu ai gaw, kadai hpang gaw, dai hku na na shawng de n hkawm ai i? Myen hku gaw, chyanup hti shi nai, anhte lagaw a shawng kaw rai ra, shawng kaw rai ra, shawng kaw rai yang hte anhte hkawm ai lam asan re mu na, adawt hkra ai lam, kashawt ai lam n nga sha anhte lu hkawm na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, mungga hpe shani shagu na ai, Chyum laika sharin ai, ya gara shara magup kaw na anhte mai madat ai, dai de sha n ngut ai. Ndai na la ai, matsing la ai mungga ni, anhte lagaw a pyengdin, shani shagu na asak hkrung lam, shawng kaw da nna, nambat kai da na asak hkrung lam matu ahkyak nga ai, ngu ai hpe, kadun ai hku na dai ram mi de n-gun jaw mayu ai hku re, ngu ya dai ni, anhte poi daw lamang ma nga ai re majaw, anhte ya ahkying ten hta Madu Yesu Hkristu a shana shagu de shang wa lu na matu, anhte seng nga ai hpungtau ni chyeju hte shawng kaw shara la ya marit, ngu. Ndai Yesu Hkristu a shana sha hte shang wa lu na matu, hkawhkam jaw ya majaw, chyeju dum hta ga ai. Anhte shinggyim nnan ga ai, grin tsup ga ai. Anhte yawng gaw gara sit byin ai hta hkup hpe, anhte dum let yin la ga ai. Dai mara ni mahkra hpe kalang masha hta Madu Yesu sai shin kau ya ai, ngu ai chyeju hpe mung anhte dum let, dai Madu a chyeju san san hte dai ni Madu hte rau sha du de rai shang lu ga ai re, ngu hpe mung, anhte asan sha chye na ga ai. Dai Madu a chyeju hpe mung anhte dum nga ga ai re. Dai ni, ndai Yesu Hkristu a sha hte shang wa lu na matu, anhte hpe hkye hkrang la ai, sha shanhte hpe dat ya ai du hkra anhte tsawra ai, Karai Kasang hte hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a chyeju hpe shawn let, rau sha ndai sha hte shang wa na ga ai law. Amen. Yesu Hkristu gaw muk hpe da nna, hpe lam hpyi nhtawm, dai gaw anhte a matu tsa kau hkrum ai ni a hkum rai re ai. Chyeju shakawn let rau sha yawng hkawm la mu. Bawng hpe da nna mung, dai gaw nanhte a matu dang tsa hpe hpaw kau ya ai, ga shaka ningnan hte seng ai ni a sai rai re ai. Chyeju shakawn let rau sha jawm hkawm la mu, nga hte maren, muk hte bawng a matu anhte chyeju shakawn ga. Shinggyim sha ni hpyen ya ai hku mu ga, htani htana asak lu na matu, sha shingtai hpe dat ya ai, Karai Kasang a nhpaw nhpai tsawra ni hpe shakawn ga law. Madu Yesu Hkristu tsun ai nye Nma majaw, nanhte ana ni hpa sai. Ndai chyeju hpe dum nga na matu galaw mu, nga hte maren, dai muk a chyeju hpe hkam la lu na re majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai. Anhte gaw n ging n dan ai ni re, n san n seng, yubak mara htum nga ai ni rai ga ai law, rai timung, wudang ntsa hta dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a marang e, dinghpring ai, mawng dan ai, san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu saga ai majaw, dai chyeju ni hpe myit dum let, dai Madu Yesu Hkristu a sai a galai rai nga ai bawng hpe anhte chyeju shakawn let rau sha hkawm la na ga ai. Anhte hpe sharin shadan la ai, hkye hkrang la ai sha n-ga, htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe myit dum shakawn let, rau sha ndai muk hte bawng hpe hkawm la na ga ai law. Amen. nga ai hte n ta? Nanhte a na ni mat sai, ngu ai chyeju hpe myit dum let, gaw kaw na lagaw dum hkren hkum kaw nga ai myit mada hkumhkrang nna ni, mat ai chyeju hpe myit dum let rau sha hkrung la ga. Chyeju shakawn let, rau sha hkam la mu, nga hte maren, ga shaka ning nan hte seng ai, Yesu Hkristu a sai a malai nga ai, ndai bawng hpe hkam la ai shaloi, bawng a chyeju rai nga ai, awng dang ai, dinghpring ai chyeju hpe lu la sai, san seng chyoi pra ai chyeju hpe hkam la lu sai, ngu ai chyeju hpe myit dum let rau sha chyawm hkam la ga. Myit dum nga ga ai, nang a chyeju hpe mung shakawn nga ga ai. Karai Kasang wa e, anhte myit dum myit tsang ai lam, ya manghkang lam ni n nga ai rai timung, mungkan shara nhku hte anhte a buga hpawt nga nga ai sai jaw sai chyen ni a, karawn shagrau ai nsen, hpang bu hkrang ai hpaw si hpang ra, chyam jau htum ai lam ni hpe mung, anhte myit dum nga ai. Nang a kashu kasha ni, tinang hkam la lu ai, chyeju kaw na kaji hkrun ai, hku, tinang a hku nau ni a matu, dai matu jang hpaw hpe, tinang ni bai, sak jaw lu ai, nta akyu ai hkum nan rai u ga, kyu hpyi lu nga ga ai. Ndai alu jang hkawhkam ni mahkra hpe hkye hkrang la ni Yesu Hkristu a mying nsang hpe hkang de, nang Wa a de hpa nawng ga law. Amen. Anhte ya hkying hte na chyeju hte, salang hpunau hte jan ai da. Ya nanhte, Dingbaw let mung du, hkalum ga tsun ai, sen ai wa anhte, malap ai wa nme ginra made lam re, ngu bai hkum tsup ai lam re. Anhte yawng chye de maren ai wa sai, ba hta ni anhte yawng jawm hkrum ai hte, anhte dinghku nnan hpe Karai Kasang a man, kasha a man hta sari tsang rawng ai hku na, anhte grau la masai re. Ya anhte dinghku nnan ai hpe jat sai re majaw, anhte yawng a hkawk dum re nna, jawm hkap kau la ga. Rai nna, hkawn ngai ngut jang, shanhte gaw Tsanlun bum de du sa wa ma ai, nga hte maren, Mahkawn Jinghku 30, kama law 10 nambat 183, kama law 10 nambat 183, Mahkawn Jinghku 30. Gaw ya ni, wudang hte su madat hte, anhte bat shagu program lahkawng rai nga ai, ngu nna lapai maga na gaw Jinghpaw hku re, lahkam maga na gaw Myen hku rai nga ai, ngu anhte kam ai ni dai lapai maga na la jaw rit, lahkam maga na gaw Myen hku lahkawng tsun da nga ai, dai gaw Myen ga hkye ni na matu rai nga ai, ngu shana mi hku re, anhte lu ra yang, Mahkawn Jinghku 30, kama law 138, rau sha dum shawn let, dai ni na nawku lamang hpe shinggyim sa wa na re. Karai Kasang a n gaw n wa ai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ning shawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, raw jat galu kaba awng dang ai chyeju, san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju hte, nang Wa kaw na makawp maga ai shim lum ai chyeju ni gaw, dai ni nang Wa nawku Htingnu de sa let, nang Wa a chyeju ni hpe sa du hkam la nga ai nang Wa kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, dai ni online ntsa hku na mung, nawku Htingnu kaw sa let, nang Wa a chyeju ni hpe shakawn let nawku daw jau nga ai Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ji nban yawng a ntsa, Dai chyeju ni gaw ya kaw nna htani htana e rin nga u ga law. Amen. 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 Yawng hpe ndai kaw na kabu gara shakram dat ai hku rai sai ngu, Karai chyeju kaba sai.